Den medionan sosial i tambe den prensa nos a ripará ku Staten a papia ku e komersiantenan, ku e diferente gremionan komersial, por ehèmpel ata, AHATA, Kamer Koophandel, etsetera. Pero ningun momento e sindikatonan i tampoko opa a haya un invitashon pa un reunion. Anto nos komo penshonado ta haya fastioso e asunto ei pasobra si bo wak bon ta nèt e penshonadonan ta esunnan ku ta bai sali perhudiká si introdusí e lei ei ku ta hasi e bida un tiki mas karu. Nos no mester lubidá ku e parlamentarionan tin dos deber masha masha pa mi masha importante. Uno ta percura pa e derechonan di e ciudadano y tambe duna nan e oportunidad di scucha nan preocupacion, vooral ora cu ta bin un ley cu ta bay afecta nan bida diario. Anto, diferente biaha nos tin e problema como nos no ta un sindicato, pero nos ta un grupo di interes cu ta sali na vanguardia di e pensionadonan publico mayormente, pero tambe di tur e pensionadonan cu no tin un bos eyfo. Anto, na e momento cu bo ta bay introduci un ley cu ta hisa e costo di bida mas, nos tin cu haya oportunidad di trece nos preocupacion. Tur pais democratico tin e deber di scucha e gremionan y tambe e gruponan di interes y e ciudadanonan, vooral si nan ta mira cu nan ta worde afecta den e bida diario. Awor, no por ta asina cu como representante di pueblo bo ta yama e gremionan comercial, net a nan tin cu bay ehecuta e ley, anto nos cu tin cu bay paga pa tur e productonan cu ta bay subi di prijs, no ta haya un oportunidad di bisa nada. P'esey nos a manda e carta y hopi biaha gobernantenan ta lubida cu ta e ciudadan, e ciudadanonan a vota y pone nan na e lugar cu nan tey. Bo derecho democratico no por termina na e momento cu bo sali for di e stembureau y bo caba eherce bo voto democratico. Anto despues bo no mag di bisa nada mas. Esey ta un problema cu keto bay nos ta hayando na na Aruba. No tin un democracia participativo. Anto esey nos ta bringando. Nos kier como pensionadonan y mas ainda opa como e representante di e pensionadonan publico den tur momento mester hay un un oportunidad di bisa nan opinion y trece nan preocupacion dilanti.